Tips memilih vendor 3D printing yang tepat untuk bisnismu. Banyak yang berpikir semua vendor 3D printing sama saja. Padahal, salah pilih vendor bisa membuat ide gagal total. Berikut ini tips memilih vendor cetak 3D yang tepat. Pertama, kualitas material. Pastikan material kuat dan sesuai kebutuhan. Kedua, vendor pengalaman. Vendor berpengalaman biasanya sudah terbukti handle berbagai proyek. Ketiga, fleksibilitas custom. Semakin detail custom bisa diwujudkan, maka semakin tepat pilihanmu. Vendor yang baik tidak hanya mencetak, tapi juga menyediakan semua kebutuhan. Kalau kamu mencari vendor cetak 3D yang bisa handle custom project, skala kecil hingga besar, dan sudah berpengalaman FOMO 3D printing, adalah pilihan yang tepat. Yuk wujudkan ide rumit jadi nyata tanpa ribet bersama FOMO 3D printing.